Halo, ketemu lagi di channel saya. Selamat tahun baru. Semoga semua dalam keadaan sehat tanpa kurang satu apapun. Jadi pada video kali ini saya akan membahas bagaimana cara mengganti SSD M.2 SATA dengan SSD NVMe tanpa harus melakukan install ulang Windows. Sebelumnya, pada laptop saya ini sudah terpasang M.2 SATA 3 dengan kapasitas 120 GB. Dan kali ini saya akan menggantinya dengan SSD NVMe dengan kapasitas 256 GB. Setelah melakukan pencarian di berbagai toko online, akhirnya saya memutuskan untuk membeli SSD NVMe Vigen Hyper 256 GB karena harganya yang menarik dan menawarkan performa yang bagus. Saya juga penasaran dengan performa yang dihasilkan apabila dipasang di laptop Acer E546G yang notabene memiliki slot M.2 NVMe PCIe 3.0 yang hanya memiliki bandwidth X2 saja. Tidak seperti slot M.2 NVMe PCIe 3.0 pada umumnya yang memiliki bandwidth X4. Pada kemasannya tertera kecepatan read mencapai 3500 Mbps dan write mencapai 2500 Mbps. Klaim ini juga membuat saya semakin penasaran untuk mencobanya di laptop ini. Nah, teman-teman pasti bertanya mengapa kok tidak diinstal ulang saja? Kan lebih gampang. Nah, jadi mengapa saya tidak melakukan install ulang? Karena saya tidak ingin repot untuk menginstal berbagai macam program dan game yang terinstall di laptop saya. Kedua, saya ingin kondisi laptop tidak berubah sama sekali setelah melakukan penggantian SSD. Saya sudah sangat nyaman dengan kondisi laptop saya dan saya ingin setelah mengganti SSD laptop dapat segera digunakan bekerja. Nah, sebelum lanjut menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe supaya channel ini semakin berkembang dan saya bertambah semangat untuk membuat konten selanjutnya. Oke, lanjut. Lalu bagaimana caranya mengganti SSD M.2 dengan SSD M.2 baru sementara slot M.2 hanya ada satu saja? Nah, awalnya saya berencana memindahkan atau migrasi OS ke HDD yang terpasang di laptop, kemudian memindahkan lagi ke SSD baru dengan menyiapkan sebuah partisi kosong di HDD sebagai persinggahan sementara OS yang akan dipindahkan ke SSD yang baru. Nah, setelah saya mencoba memigrasikan OS ke HDD sebagai langkah awal, ternyata dengan menyiapkan partisi kosong saja tidak bisa dilakukan proses migrasi. Karena yang dibutuhkan adalah sebuah drive utuh, baik berupa HDD atau SSD. Jadi simpelnya OS tidak bisa diklon ke partisi kosong, tetapi hanya bisa diklon ke dalam sebuah drive utuh dalam posisi unallocated. Akhirnya saya menggunakan bantuan sebuah SSD kosong yang kebetulan sedang tidak digunakan sebagai tempat singgah sementara dalam tanda kutip OS yang akan saya migrasikan ke SSD baru nantinya. Ribet memang, tapi demi tujuan yang saya sampaikan tadi, cara ini worth untuk dilakukan. Oke, berikut adalah gambaran dari apa yang akan kita lakukan nantinya. Jadi, pertama-tama OS yang ada dalam M.WD Green akan saya clone ke SSD SATA Samsung ini, lalu kita clone lagi ke SSD Vigen Hyper. Sebelum kita eksekusi, pastikan settingan secure boot pada BIOS ada di posisi disable. Kemudian, lepaskan hard disk dan pasang SSD. Oke, setelah semuanya siap, kita langsung membuka aplikasi Minitool Partition Wizard Free versi 10.2.3. Setelah terbuka, terlihat disk 1 adalah SSD Samsung, kemudian disk 2 adalah M.WD Green. Langkah pertama adalah klik Migrate OS to SSD HD, maka akan muncul jendela How to Migrate Your OS. Dalam pilihan ini kita pilih pilihan B, lalu klik Next. Kemudian muncul jendela Select Destination Disk. Pilih disk 1
Samsung sebagai target, lalu klik Next, maka akan muncul target disk layout. Silakan pilih pada copy option pilihan nomor 1 dan pastikan pada unallocated space before dan after nilainya 0 MB. Setelah itu klik Next. Muncul arahan untuk merubah boot priority, klik Finish. Maka tampilan aplikasi Minitool akan tampak seperti ini. Perhatikan bahwa proses ini belum akan dieksekusi sebelum kita mengklik Apply di pojok kiri atas. Perhatikan juga terdapat jumlah operation pending di pojok kiri bawah. Itulah tahap-tahap yang akan dilakukan oleh Minitool setelah kita mengklik tombol Apply di pojok kiri atas. Oke, setelah semua siap, kita klik Apply dan klik Yes. Tunggu prosesnya. Muncul jendela notice klik Restart Now dan laptop akan restart. Lalu, tunggu semua proses sampai selesai dan laptop akan reboot otomatis dan seharusnya OS sudah tercopy. Nah, setelah proses selesai, kita buka kembali Minitool untuk memastikan proses migrasi pertama berhasil. Setelah berhasil, kita rapikan partisi AV dan recovery agar tidak nampak di Explorer dengan cara hide partition. Karena memang secara default, partisi ini tersembunyi, jadi kita sembunyikan saja agar tidak mengganggu proses migrasi ke SSD VGen atau migrasi kedua nantinya. Proses selanjutnya adalah melepas SSD WD Green dan menggantinya dengan SSD VGen NVMe. Pastikan terpasang dengan baik dan benar. Setelah itu, hidupkan laptop lalu buka My Computer atau disk PC. Buka disk management. Karena SSD VGen masih baru dan belum diformat, maka akan muncul jendela Initialize Disk. Pilih GPT lalu klik OK. Buka aplikasi Minitool untuk memulai migrasi yang kedua kalinya. Yang kali ini dari SSD Samsung ke SSD VGen NVMe. Setelah terbuka dan SSD VGen NVMe sudah terbaca, lalu langkah selanjutnya adalah melakukan migrasi dengan cara sama persis seperti migrasi pertama tadi.
Setelah semua proses selesai dan laptop melakukan boot secara otomatis, kembali kita pastikan keberhasilan proses dengan membuka aplikasi Minitool. Oke, dan ternyata semua proses berhasil dan Pigeon sudah menjadi sistem OS. Sama seperti pada migrasi sebelumnya, kita juga merapikan partisi dengan menghide partisi recovery dan partisi EV. Setelah itu, pasang kembali HDD dan semua proses migrasi telah selesai dan laptop sudah siap digunakan. SSD sudah terganti dan posisi dan kondisi laptop tetap sama seperti sebelumnya. Sebagai penutup, berikut adalah kecepatan read dan write dan tampilan kristal disk info dari WD Green 120GB dan SSD Pigeon NVMe Hyper 256GB. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat bagi teman-teman. Jangan lupa klik tombol subscribe untuk mendukung channel ini. Sampai jumpa di video saja yang selanjutnya.